Apê mi ça herîdîyo? Bîyo bom. Bîyo bom? Haqa aynê kon ke çe ama. Ma ke bom nîvîn qisey ken çey bo. Derdê xo esto, derdê xo giran o. Ma se kerdê, derdê xo giran o, qe de vîn. Sima pêro nîyada hene ma? Nê, nê. Akra. Çe mi ana murzno hen. Ez çe de riwelzvanan vano, qe de vîn. Na, riwelzvanan. Namê mi Bes. Bes a? Ya. Allah ve qalbî ke haq kena, apê mi çay qarî. Ap to? Ya. Ha, tu bom qarîno ma sevgîn. Guneka qarşî jûn meve ya. Kam lê sima de esto? Jî çêneka sima herhalde. Na çêneka ya, çêneka mi. He, tik betan. Yena sona, qewat de qisir ya. Yena sona. Kotî yena sona? Ana, gal ew der, Tunceli der. Şerank der. Şerank de nisena ro. Ya. Bî waya tik bena, bî to rê pers kerime. Bî pers kerime canım. Bî meram zalim. Ya. Xêr, xêr çêna to to rê esto, zêf? Xêr çêna, xêr domon dînî kes. Pêro nêkesto? Ya, haqa sikir, haqa sikir. To nas bikerime, namê to çik o? Namê Cemîla. Cemîla, ti gos a way? Sağ olasın, ti wes. Haqa Osmanî kir. Sima se kin, çiturî, durum çiturî? Ama ma xo rê xizmete ken, hene ma? Ma se kin, destebera ma mi ci rê ken, destebera mi nîyamê ki ma în se kin. Çik destebera ma ma ken. Yena kincî mi ci şina, mi pozena. Ez yen veyva mi yena. Veyva to kena? Heya. Î kuza nîsena ro? Î kuza nîsena ro. Heya, ma mi kena. Heya. Gegane yena, gegane tî. Ha, gegane yena, gegane ez yen. Yanî, hîrê çor roj ez yen, hîrê çor roj ke yena. Ya ben ordum. Heya. Jûnî bem yardımcı yanî. Rind, rind. Nika, ti, domon pêro to zeweznay? Xo dirê ki çênekî, çênekî xo na lewim der a. Jû ke anî hazor a. Di tîn der, î bin milîket der. Ez qeda. Di laj di çênî? Ponc çênî? Ponc. He. Di laj. Yanî hîrê tenî memleketu der ê. Jû Fransa der a, di Almanya der ê. Waya mi. Fransa de yên sun ene ma? Heya, yên sun. Ê kênî sun, ay Almanya kênî sun. Almanya ma ya 17, 18 serrî şen ya ma. Çayna? Yanî kağıt vermeda. Heya, kağıt ci nêde. Nêşkîna bêro. Ha, nêşkîna bêro. Hanî esmer vera ala to beke ki xêr ser esmer yena. İnşallah. Ya kudera to vîrena ma. Ya, ez qeda di, axırı birin, axırı birin. Ya, telefon kena. Ya, telefon kena. Namê da ez ko. Xeyzana. Tarafan bir zere. Afa kayda. Bir tane de kazı. Be, be, tik be, tik be. Zalim. Ya valla bir ya, be, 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 tik be, tik be. Me qarîbî haq kena ya. He, beta, beta. Guneka qarşısın. Ne? Guneka, guneka dizka. Amre to çutir ame, çutir şî, çutir vêrda. Ma rê qesey. Ez qeda de ya, çutir ame. Zof dîne dîya. Zof ser dî, zof milet dîyo. Serendî şî. Nika kona na eşkir, ez qeda ez memşîş. Hona na eşkir. Amro însan jê hewnê sew, hene ma? Ya. Era vîrî nîno, era yeno ra to vîr ta. Gêganî yena vîr. Ya, çi yeno ra to vîr? Gêganî yena vîr. Çi yeno ra to vîr, ne? Nika na ke bine hade yine, iyi bu kalkanı deri, na ke serê ard nasik. Ha. Ya. Endî ez na qese ser qese ma vajîne. Seke vajîne hêçe sono, hene ma. Lê emîne to dest na. Ya, dest na. Hadi, hadi. Qeda to do xisirki. Kala xisir to Osmanî. Hadi, xatir ve to.